Hamba
mai ham saza Giêsu ani manso ka sang sa giác dục no hano thang giác bo song kai to ni pai ra a sai cứ tal bin thầy bai so ra omo ani kok marasamo anim thang nai no lo mang tong nai omo ani kok marasamo anim thang nai no lo mang tong nai Yao para sok ra leng la sok ra ang mong no mari no nung sok ra Swari ro phai khai yo tu bui Hai điều mong có ra am ra mong có Omo ani kok marasamo anim thang nai no lo mang tong nai Omo ani kok marasamo anim thang nai no lo mang tong nai Yao para sok ra leng la sok ra anim thang nai o le ang ham sa ra nai sing người nai sa ra bin ham ri ham giang mang ngok lơ giang Omo ani kok marasamo anim thang nai no lo mang tong nai Omo ani kok marasamo anim thang nai no lo mang tong nai anim thang nai no lo mang tong nai And hi, Chini NLDC choir team and KBA choir team rona kaisar chamong present khane bage konjo. So please, after this song, we shall go for lighting candle. Abonamnar kaham kai phare jotar khabai khubai jotar chablai sing candle musangna phai thangwa china.
जों रोजाबै लबलायनाय हामबायनो न' सिनि कायथ' जों जत' पालखे रोजाबलायनाय
Black hambai ko team rong na. Okay. Pada sing tabuk Chini Khorang Gospel Music Festival 2025 opening ceremony wa habitongo. Opening ceremony was kabang ma koi team final na Black hambai abon logi music system tai sini news media bogna Black hambai ya faro. Teba hambai ya faro sini Kokborok Gospel Music Festival ni President, Secretary and Committee, Executive Central Executive Committee ni member of tai joto delegate rogna blai ke hambai ya faro. Phade sung tai serapsen bising no sini candle musing lainai tai kai to ni mungui sung o pandano chengire nai. O pandano chengire na bagai joto sini o committee ni President, Secretary tai committee ni jotes member rogno yang o phaina bagi koi jawo biskango phai sung oro candle musing lainai candle musing pai kyangkai sini opening prayer will be done by Reverend Dr. Nafrai Jamatia. He is the president of our Kokborok Gospel Music Festival. Ngai phaidi sinoro President, Secretary, Advisor, tini ni convener, tai joto no executive body ni member of Pajak, blai ke hambai. Angkai sing tabuk, candle musing lai, abo pai ke opening prayer will be led by Reverend Dr. Nafrai Jamatia. Pada sing joto na baca lainai. Gospel Music Festival non pasal na pola kathani mangai chengrai songri relai sri tabu. Hari Surya sini apa nono hambai jeng salsa menago tongmani salsa soitaniago tongmani jeng salsa kethui tongmani nang jengna matangkha nang jengna pohoro tobuka tei Chini Khorang Rasabung rok kamung sumung ro joto kumajak tomarona nang matangi rupai jeng asak salni tani suri bhaijamani apa jengna nang o salno puluka Kokborok Gospel Music Festival no apa tabuk jeng nini mungoi rai sewi ru Chini bororo kawang ma hasal rogni phai tongbayo oro manjak phai ni banginai rasabnai ro boheno jeng jo tono nini kharuk mung yago yafaro apa o pandano tabuk jeng pal ke jotono tabuk no nini kharuk mung yago hamjak mung yago yafare rajao nang yasak jadi sini o pandani bisingtui nini hapang wateng nini cengsa sangteng abono Chini bukhani musung mengapa hamari rajadi nang sao nini bukhani musung kaham rokno ang sarai renai ne okok tabuk no nang sithung sudai mutangai sa Jisuni mugi sana amen. Blai ke hambai sini surima pale ke tabung ke sini choir team no koi jawo will they are going to present the
theme of this festival. Choir team, nor jotana agu phaidi, sini theme song na present khaina bagi. Abo pai kyangkai sini ojaga tini present tongo kebangma solo, duet and instrument testimony Sanarab Bong Mungka UBYF Choir Team UBA. Akaite tonga Reverend Sunil Debrama and Mrs. Lily Jamatia, Tripura Presbyterian Church Synod. So please kindly be ready. Jorawa Norok Aro Paina Bagi Jorawa Sopaina Bagi Kojao. Tebo tongo Mrs. Rosni Debrama Vishwabani Tripura. Tai Mrs. Pinky Rupini Hatai Kotar Baptist Pastoral Area. Te Kaisa tongo Gospel Singer Ministry APC UBA. Okay, tebo. Tinini morning session na chongjag recap na bagay. Testimony na bagay. Sini Tuizilang Debrama Khumulwng Baptist Association. Abin logi tongo Dipankar Debrama Kokba. Tai tongo Mr. Arun Rupini Hatai Kotor. So now we are going to present the theme song of this Kokborok Gospel Music Festival 2025. So abo pai kyangkai tini ojaga recapna roktongo Tuizilang Debrama Khumulwng Baptist Association Dipankar Debrama Kokba Mr. Arun Rupini Hatai Kotor. Jotonono Jorawa Paina Bagi Sopaina Bagi Kojawa Tebo tongo UBNE Choir Team. Then Tripura Presbyterian Church Synod, Reverend Sunil Debrama and Mrs. Lily Jamatia. Hello. Check. Hello. Ruchapna bagay tebo sungkoinay sini Rosni Debrama Vishwabani Tripura and Mrs. Pinky Rupini Hatai Kotor Baptist Pastoral Circle, then Gospel Singer Ministry. Nor jotono ready tongna bagay koi jao. Please take your time. Let us save our time. Be in time is a God's teaching. Hambai.
Blai ke hambai sini koi team rong na. Sini o panda ni music festival ni team no borang ricabi kelangka. Kai tor lobjak thung, kai tor bong no tebo cuba cukai ting, bong no sur kahamung thung, kai gospel hayungo music no ti borok tebo agu ke mantung. Blai blai ke hambai. May God bless you all. Tebo thung tesa yapa ma khorob nai o blai ke tong thok jak angsa saklaya ko haipon se yapa khorob ka. O team song no compose khainai bini bagi sing yapa khorob na nango. He is our Dr. Napurai Jamatia. Bini bagi blai kai khatung khaja kai ang nijibo hambaya paro o music na or samung na compose khai ma bagi. Padi kai sing tini ni morning division na thanglai nai. So ang koi nai sini Reverend Apurva Debrama, Secretary of TBCU, Bob Buskango Pai, stage of Paina Bagay, Bonga Tini morning division. So I request our Reverend Apurva Debrama, he is going to lead our morning division. Abon log lagi ani khorang khnai tong nai. Yang yagara deba thang tong nai phade sing kai to kok khana na bagai jotona aguk lai nai stage of phai lai nai o pendal phai achuk phai di kai to ni kok khana lai khanawi sing tini ni sapung phan na lai nai blai ke hambai. Angka phaidi gana gini tong nai rok blai ke sangmungo engage kring kai to ni kok thaino khana na bagai joto na pendal phaile di kai to ni kok khana na bagai pendal phaile di sini borom grang dikon samano ba koi jawo phadi sing tabo morning division cheng lai nai kai to ni kok khana na nai phadi pendal phaile di. Good morning. Kai tolop dakeng. Ini Salmari 29. Hello, check. Hello. Ini Salmari
29th December 2025 mo bisi painonok jorao tini saloni salo Kokborok Gospel Music Festival ni tini President Secretary the Assistant Secretary Advisor Rock the kereng jagani phainai joto ani hajani takok tai song bebak no Kristo Jisuni bungbai khaksang ma hambai te chibai yafaro dei buskangni bisi ketal aboni bo chibai yafaro ani ngai te ani nok no kuningai ang hambai yafaro Kokborok Gospel Music Festival ni tangphang okra rokno ang chugiano tini morning division ni bagai jara remani dei tini theme Psalm number 149 verse 1 love mong bijab ni Tara Richuku bijab ni Tangsa tini theme kok bothama abonang tekang khok tangnai abonung logo Psalm number 100 lopong tara no ang khok tangnai subrayang no lobdi subrayang ni thani katal ruchapung ruchapdi bini kok khnanai rok pal kuthum thani bono lobdi Desha ang khok tangnai lopmung bijab tara o bebag harok subrayung ni thani tongthok ni khorang klaidi bakha srangmabai subrayung no bajudi ruchapung ruchabui bini thani phaidi subrayung no kaitor norok sidi bose chungno namo te chungbo bini no chungke bini bororok te bini murukma merase bini doglamo hambai bai habdi te lopma bai bini noklao kadi bono hambai rudi tamon hinba subrayung ngkha kaham bini pai flaya hamjak mong tongflainai te kok narokma piri piriwo tongflayo kai tor bini kok thairok lo chung joten bagi hamare ko prong khlaitong amen turinai apa kai tor nono belake hambai ro nung o sal nai thogromani pohor pirjak tiari dumui dei jeng nini besarok nono lopnani nono muito khlainyani jora romani nung o jorani ni o thaini ni o khorang nini o nugui tongmani tai nugya bebak no nini tamke nung snamo bebak no nini hamari no jeng ratawi paiya thabaiya o joranin thaniya faro tini bakhano phumsake jeng oro nono wansukle mannani anredi chaychugena hakchal khlaidi phukslai tongphaidi ang chugeni ni seleng nini swaredi polani phand jisuni mungwai sano amen kai torung kha lobjak nai dei kai torung kha snam naisa kai tor nayo bini snamjak rok bono lobthung dei ruchapung ketal baikhe bono lobthung a ruchapmung abo bono lopnani bini snamjak no bini khlaimani no bini kemam singsa hamari no jeng bolai lainani tam hingkeba
abo bos namani ingka abo ketal bo mungsa kurinis namani mungsa suk jaganis namani hingke abo abiskar senjago keba mungsa suk nis namani abo ingka abo srishti jago an bagino binis namani bini tak bok nga tak jeng naisa abni bisingo jengno bo bini kosol ke snamkha abni bagi bini kosol ke snamjak borok ketal recap mungmai ketal borok ni wansuk mabai ono lopnani jeng nango tei bebakno thansa baksa ke ono lob dihni shaw lob mung bijab abo recap mung lob mung bijab jeng kaham khlainai khangke elamba kurungrok hamani abo astojona simani abo kura asef tei aro moses ni recap mung rotongo aro David ni recap mung rotongo jengor kebang mani amhai nugo sela amti klai aro khorok char rok bimani abo compile klai jaka hansa bakse klai abo aro chap mung rok ob bebak ni recap mung abo kaito no lob jak mani Israel hoda ni borok aro chap mung recap te brok hathai kujuk saka kawo Tinai Zion hathai, Pinoi Sion hathai, Kao, Aro Kucugut hangi brok, Kaitor ni Upostiti Kaitor ni Hamari, Abo brok Hilclave. Emonki Samaritan rock, Brokbo, Archamurok no Ruchabo, the brok Sion Hathayo kasanani brok permission rijagya even bok Mount Gerizim hathayo thangai brok chabo kirtan khlayo abun bagai tam hingkeba binis namjak borok chimia tam hingkeba osungsani bebak binis namjak rok ono lobo Toksa tok tirok bebak yongsa kuk sarok ono lobo abo kobirok eba kobita sinerok abo realize klayo jeng wansuk nei khang ke bebak no ono lobo yongsa kuk sarok pungo jora wo brok belai kheno jani baksa bekrang bai baksa bukhuk bai baksa tahun nai hitung bai amti klai juda ke sound bisingo deeply wansu kang kai tebo jeng mano kai to no lop mani abo tam nani berani wasa wa kaijak abo bo lobun so aro nokbar sip kang ke abo pungo jeng sungui tam kang ke abo pungo a borok simi subia a sumui abo mungsaya abo tijak abo fono si lobu no abo bagene binis namjak bebak no lob mani sungnugo wanama singsa lob mu abo keram bugrok bo bakrang bai bono lobo jora phai ka hanke abo ma pungnai jora phai ka hanke abo brok aino mal matarok bobrok pungu abo kaito no lopmu wanama singsake lopmu kaitor no bolayo amti klai baksa realize klayo baksa kao juda ke ang ojoro tok puani kok sanamusungo tok pua angke ang bait sak bait angke dal tham klai pungmani ang saimano tok pua pungmani bising tui ko chamung boru tugo
kaito no bollo bukne hai ma tunga ani ma ke 6টা জাত পুংমানি বসাই মতো তক ওয়ানমা সিংসা ও মাছ আছে ও 6টা জাত লে পুংমানি ani ma ke seimano baksa borok tongo o jogoto o sungsaro toksa toktir bahik lepung dal busuk lepung bo jorao pung abo seimano baksa borok aun magino tamnani Psalm number 100 tamsa o bebak harok subrayung ni thani tongthok ni khorang klaidi o bebak harok bebak sungsar ni bebak no tongthok ni khorang klaidi tangke bono snam naisa wanama singse inso bono snam naisa wanama singsa ke snam kha harok bupungo hagorok kaklai fru rum sangai bungo abo khorang bai gobang ma borok juda ke aboni khorang ni phan bai ke borok scientist rock abono samungo phnango soundography hindi tak sonography nmani sound bai ke photo tu bui abo charai rock ni photo rock mani onama singsa abo bebak a sound abo borani pheka abo nokbar kri hingke sound ngya nokbar no snamnai sabo abo ka kaitor one by one related khajan ta khute busto aun magino tamsa o bebak harok subrayung ni thani khorang klaidi first point already this call is for all mo ringmung bebak hano ringmung bini tongthok ni khorang klaidi bebak abo borok muni susinimia aro sungsani bebak malmata bebak sungsani ha sungsani holong bebak no aro duljago bebak bini o ringmung abo jotani bagai bini o ringmung jotani bagai Psalm number 100 verse 1 verse 2 bakha strangma bai surangno bajudi ruchapmung ruchapdi bini thani phaidi aje ringmung abo jotani bagino verse number 3 tamsa subrayungno kaitor norok sidi bosi jungno snamo jungbo binino jung bini borogrok tei bini murukma merase bono sidi sinansi nango o dagimung o command kaitorni command khatam khos bosi snamnai bono sinani bono sidi bono lobdi tai bo jungno snamnai bono sinani o command this command is for all first point this call is for all i ringmung abo jotoni bagino abo yongsha koksan bagai point 1 second point is command abo hunke subrayung no kaitor norok sidi bosi jungno snamo jungbo binino jungke bini bororok tei bini mera rokse jung bini bobai muruk jaknai rok boy muruk jakna nango jung a command as dagimung abo ka second point abone bini snamjak bebakno jung saimana nango bini borbai snamjak jung snamjak rok jungno snamnai sabo abono jung saimanani nango verse 4 bini doglamo haphaidi tei lob mabai bini noklawo kadi bono hambai rudi bini mungno hamari rudi tamon hinba subrang kha kaham bini paiflaya hamjakmong tongflainai tei kok narukma piri-pirio tongflayo verse number 4 bini doklamo phaidi bini nokhla ka phaidi
English by no court, temple court. A temple court, bebak ni bagino. This court is for all. A court, bebak ni bagino. A nokla bebak ni bagino. A nokla abo jat kotor ni bagi simia. A nokla particular jati ni bagia. A court, a nokla abo bebak ni bagino. Bebak ni bagino abo. A nokla. A prangon, Bangla by prangon money. English by court money. Prangon, abo bebak ni bagino. Abo, anokla, o abo. Bini kosol ke snamjak borok ni bagi simia. O sungsani bini snamjak bebak ni bagino. Aro. Kazan tahu te buksong. First point, this call is for all. Ringmung abo. Joto ni bagino. This command is for all. Tagimung abo joto ni bagino. This court is for all. Aje nokla abo bebak ni bagino. 3 points sir. Tei or tamsa tam ni bagi abro. Verse number 5. Tam ni bagi abro. Tam ni hinba. Bongkha kaham. Bini hamjak mung tong flainai. Bini sadla Jishu Kristoni. Bo hamjagai bini sadla Jishu Kriston roka bini hamjak mung. Abo tong flainai. Tei bo kok naruk ya ngya. Abo piri go tong flai abo generation to generation. Abo follow gui tlang mung. Hajan ta hubuk. Aun magino. Bong khalop jak nai. Bini kaisa san mung. Norok ano lobdi. Norok ano lobdi. Cheng Kokborok bay, Kokborok kok bay, ono lop nani, cheng tabuk manai tongo. Chini Kokborok lop mung, o abo, belai keno, cheng tabuk ketal chini recap nai rok, si nai rok, kompus klai nai rok, recording klai nai rok ketal manai tongo. Abo no, Teng muito laimani bagani mo program. Au bebak no ono lop nani. Jengna snamnai kai to no lop nani. A lop mung abo wana masingsa. Potong thok jago. Ono lop nai rok no bo magnang klaya. Yak bukcha klaya. Tam keba jeng omong kha mol hamya. A mol hamya zorawo jeng Ono lobui se, jeng tam klaina nang hengke, buskango faina nango. Ono lob ka hengke, jeng bebak no, jeng tam na hengke, bebak no jeng buskang sekangi manai. Awal magno sajago Ephesians chapter 5 verses 14 onwards. Taman hinba mungsasuk phang ke nukjak keno abo pohorun kha, abo baino omohai ke sajaka. Omukuri tangjak sijadi tangai bachadi hake Kristoni pohorni sakak lainai. Abo baino norok bahai ke tong abono si kaham kenai di. Siarok hake ta tong di sinairok hake tong di. Lama man kaham ke taya kardi tamone hunke omong kha mol hamia butu ata ngdi. Tamoke kaito norok no tamok lainane abono si sinanai di. Angor buti fegoita tong di abo norok no sokmornai. Aboni slai Kolabai kobol jakdi lob mung tei recap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di bukha bisingo subrai no lob tu tei recap di bebak ni bagen apa kaito no chini subrai Jisu Kristo ni mungui hambai rumang tongdi on magino tan ko lob mung tei recap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di recap mung lob mung abo kok sau lob mung tei recap mung o abo Recap mung bai kebang ma express klaimano. Recap mung bai kebang ma chini literature jeng abo narugi mano. Recap mung bai jeng bekhani kok salai mano, sahorlai mano. Recap mung bai abeg akhep dukho prokash bekhani dukuno saklai mani. Tabuk tamung ingkit tongkha abo saklai mani.
lai thanglai sal bahik lai ing to thangkha abo saklai mani ulo tamung no abo saklai nani threatening tamung no abo saklai nani ruchapung bai bebak no prokas klai nung abo prokas klai nya rungkhang aun mage nang masuk ruchapmung bai kebang ma bekhani abo express klai mano ruchapmung bai literature kemaja kok thairok chung tubui mano nung abo tubuna rungkhang ke ya ke aron aro kitingi tongnai ruchapmung identity kaisa ruchapmung abo protibhat kaisa khajanta hukte buhusong aun bagino ruchapmung abo lobmung kaisa ruchapmung abo ngimano abo sejamung mu kaisa ruchapmung amo kaisa jaya lama phasing langi mano abo bu kaisa aun bagino piaba oro ruchapmung ruchap de nin mani khai o abong kha kaitono loboi ruchap mani nini chak ni bagi pola ni bagi nini tinang ni bagi nini kusung ni bagi abo kaham abong kha kaitono lobani ruchap kaitor bini kok thairuk no chung joten bagino amari koprong khlai dong amen ang ojorao koinai tini tini Reverend Dr. Vishwajit Puchang bono koinai akok theruk ni bagi suri na bagi abon uklogono tini tifang no yaparjo. Please come over here. Surian. Magna fakaitur churai na hambai taning ke nang hambai razaki masango taning ke nang lob jagi masango nang sungna snamnai nang sungna sapung hapung khairu gai aikolito afana no chung lobo te hambai ro ana hambai ro ini hapung nang sungna murugai haini hai ini ne o sal Tripura poito khlai nerok ni thaniwo moito khlai jagnai sal nang sungna rakha taning khe obo puila sakang Kokborok sanai rok ni bisingo Kokborok music festival nang sungna rakha obo tini wo live ma gaito bafakaitor ojrani bang Bogarkaitor nana hambai ro tini upung jarawo nini seleng pastor apur boni bising tinan tengno nana lob mani nana loboi suri kereng hamari tola tonga ni korok na teng srai ker mani ba asubrai kubino lob mani bising tui resap mani bising tui sini kemajar rok na seng retukari mano sini jaya rok na seng sini rei mano awani bising tei nono bo recaboi seng sasa khlainai nini hamari tolat apakai tor neng resameng ni bising tei lob jaknani neng elem bagon nai kangke belai kena nang jakku awani bangai apa poito khlainai rok resapmani bising tei nono lob yagui tong maya Papa oke ni bang nona especially ni seleng pastor opurbo ni bang ini hambai neng o fungsang jarawo bini bising tui jing kok ketal sereng mani ketal hamari klai mani bang
apa tini sapung nini khairok ma khuriyo khlainai o program no nini hamari tola tongmanen nang hamari khlaija ne present sana o Lord nang sungbai tongpaija debak nin thaniya faro surima bugra Jishu ni nungbai san amen. Chairman no ya farzaka hambai. Hambai sini sarno kai tini kok tini morning division no sungno ketal kok rok bai khlai sungno phurungi thamani bagai hingke faide sung sini resapnai rok sung failajak jotno sini panel bisingo ha failajak boni yagulo ang tabuk resapnai rok no ang joranai boni bagi sung tini khnalainai sini resapnai no sung joranai sini miss Rosni Debonma Bishobanikni Haini bagi bono jorano renai tongkhang ke bau present khai paidi resapna ni bagi tongoda paidi kisah doi pakai sana sengte boro rezak tonggo boni yagulo sini Mrs. Pinky Rupini te hathai kothor Baptist Pastoral Area te even Mirinal Debroma Bishobani te even Ninel Debroma bobo tonghangke jora seng truk nalai thanglai nai
Hambai sengjo to ya pokro lai nai biningai. Mau kena seng sini resap nai rok no seng fan lai nai khorang resap nai rok ni bagai seng ya papa no khoro biang ke borok bahai no fan mayang leo. Hai ni bagai seng borok ni bagai ya pa khoro lai nai seng pai kang keno. Engke seng tabuk kena lai nai sini evangelist takuk mirinal ni khuk tei seng resap mong tangsa kena lai phi nai. Kaisa saklai jangnai je registration khaya khurok borok ayang bufang tolawo thangai kisa khlai peke sanai hain bagi je ketal phanya rok registration khaya khurok bor ayang lama gandawo thangai bufang tolawo registration khagyang ke sanai asungno Dakti phaidi Jisu ni thani bole no ring hori tongo sungsa ni tomung no sakni musung mano yakarei bini thani Dakti phaidi Jisu ni thani bole no ring hori tongo
Sengsani tomung no sakni musung mano Yakhili binithani Dakti phaidi Jisu nithani Sengsani tomo tong thok sa thok ba Gedalai neng ta tong sidi Ni lang male Komori thang nai ka Sengsani tomo tong thok sa thok ba Gedalai neng ta tong sidi Ni lang male Komori thang nai ka Ni lang ma komori thang nai ka Dakti phaidi Jisu nithani Bole no ring hori tombo Sengsani tomung no sagni musumano Yakhili binithani Dakti phaidi Jisu nithani Sama mana hamari mana Jisu no neleya sakhe Subrai no nele surike Khak sama mana hamari mana Jisu no neleya sakhe Subrai no Subrai Jisu nonang surike Dakti phaidi Jisu nithani Bole no ring hori tombo Sengsani tomung no sagni musumano Yakhili binithani Dakti phaidi Jisu nithani Ambai Hambai sini takuk evangelist sin takuk mirenal no Boni yaglo sing tabuk truk tebor sapnai rok phai tongo sing tabu bu khnai tongo lama rogo hnai haini bagai tabuk phana sok phai sugya kho tongko tebo kreng haini bagai sing tabuk te tangsa sing khana lai phinai sini evangelist sini takuk ninel ni bising tei sing rasa mong tangsa khana na lai phinai haini bagai jora na phake sanai
Hello. Chik. Bon yagulo sing khanalainai sini Gospel Singer Ministry UBA Udaipur Baptist Association ni bisingtei sing khanalainai. Kaisa koijaknai tebo ketal fight tongnai rok resapnai oro program schedule rejak borok yang beskango phaioi sok phaijak da sok phaijaya kisa sair phaigang ke sanai haine bagi sing oro sekang je phainai rok ni bagi sing program no sengi mathang laisu haine bagi joto ketal fight tongnai rok beskango phai sini secretary bai Pai malai pai ke senai no sanai. Ngeja haina hai registration khai kurok beska ngayang lama gana wo bufang tola wo tongo aro registration khai ke sanai. Hello. Chik. Chik. Dios
Hambai sini takuk even ninel no boni bagi teisa ya pa kotor ke sing khorob laina tani mane ke kaithio ase ke suar mani bai kaitor bini mungno lobjana ni bagi jotno no khorang ro wonsau hain bagi o khorang bini mungono lobjana ning thung nisung boni bising tei sing khana laikya tabuk phadi sing khana lai fiuana sini gospel singer ministry UBA ni bagi hain bagi sung borok no jora nai resapnai rok oro beskango phai resap laide chati sokjak beskango te music tamnai rok live tamnai rok norok ayango kisa asoge ke sanai yango norok ni bagi snam jagolede ai kahai na hai phari sung borok no jora lainai jora na phaki sanai sinan je music live tamnai rok live telecast khaina rok norok bagi yang snamjak norok yango phaide phaimane yagolo olo naituk lai ma tongya na tei je live resamnai ba tongma ba haini bagi norok yango asu phage sanai boni yagulo tiar tongde hathai kotor baptist pastoral area ningai aditya rupini boni bisingte sing resamong khana lai fiu nai hain bagi tiar tongna bagi koijau
Hello, hello, check. Hello. Ade hoy. Jeng man hai ru sirulai siti. Hello, hello. Rodik. Jeng man hai ru. Asut tu dia. Hello. Ha. Ready. Chini ha, chuk no ha, salsa sing le manai na. Sini bagai samai tongo, surprise isu. Chini ha, chuk no ha, salsa sing le manai na. Sini bagai samai tongo, surprise isu. Chini ha, chuk no ha. Panama, Kirima, mengsabuk Kristus hawa. Okhima, tei kangma, mengsabuk Kristus hawa. Sini ha, chuk no ha, salsa sing le manai na. Sini bagai samui tongo, surprise isu. Sini ha, chuk no ha. Long
salsa sengle manena sini bagai snawi tongo surprise disu sini ha chuk no ha Love tong na ni mừng nó sơ rứ sắp na love tong na một rung rung tại to nó sini ha chút nó ha salsa sing le ma nei na sini bagai snawi tongo surprise disu sini ha chút nó ha salsa sing le ma nei na sini bagai snawi tongo surprise disu sini ha chút nó ha Sampai jodoh no. Sing tay pro sai thang ni or sam no sunya ke sini pastor Haizak bo suiman irsang. Belai kai hambai kaham kai ricabai kelangka kai to lobjak thung paring kai sing tabuk ang koi jawo sini takuk aditya rupini bono jorana na bagai takuk aditya rupini please come to the stage present holy song aditya rupini please. Sini tujilang nobo jorar nai bo pai kyangka tabuk rica mung pai kyangka tujilang no jorar jangna so please be ready nga music system norok bo je doi manchak dolai di hello check hello hello joto musician ra yang debra passing achung na bagi koi jau please come take your seat.
Nini pohorni Nini polamai Romai tonjade Sari zol mazol saro Ano sopomo nanayo Lama lam kebang mabeskango Ina lam porong nanayo Ani tongko satoro Beskang kobol namayo Sengsar ni tongko satoro Beskang kobol namayo Nini triterma kahamangate Angle kumanay sisuray Nini triterma kahamangate Angle kumornay sisuray Tong namusundo suka tong tayo Ang namusungya horni lamao Tong namusuo suka tong tayo Ang namusungya horni lamao Sengsar ni zol mazol saro Ano sopomo nanayo Lama lam kubang mabeskango Himna lam porong nanayo Sengsar ni zol mazol saro Ano sopomo nanayo Lama lam kubang mabeskango Himna lam porong nanayo Himna lam porong nanayo Hambay Sini Aditya Rupini na blay ke hambai Kai torte abo lok chap thung Bini bising tika kukubinak Seng phanman ka we got the Holy Spirit Angkai phari Seng kai torna hambai ri tong lai nai Sing joto gospel singer rangno Kaham kaisa platform ruma bagai Kai torna seng joto na hambai ri tong lai nai Seng o jaga tabuk ricamung khananai Sini Khumulwng Baptist Association ni Tuijilang Debroma Abo pai kyangkai Sung break relainai Again we will start at 10:30 So Angkai phari Sini Khumulwng Baptist Association ni Tuijilang Debroma Ang teba koina je resap nai mung rejak jotono ora kisah report rekai cawa sing jora wa marking khai tong nai moreover time saving ni bagai angka music system rokbo yang o phai yang debra phasing achuk phai kai blai ke kaham nai tam we can save our time hambai Hello.
Angkai belai ke hambai. Belai ke hambai sini tujulang no. Sini as per our program tabung ke break ngai. Break ma pai ke singte kesa session singrom lai nai. Tam hunba. O jaga achuk nai rok pungni 7 sekang siming. Achukui tongma ba they also need the break. Spadi sing tai serapsa tabuk serapsa break na lai nai. Angkai hai na hai 10:30 wa sing o pandano cheng lai sinai. Okay, 10:45. 10:45 no sing cheng lai nai. Angkai kisah saklai na mucuk mani tina o session no 10:45 ni session no sab tong khaba please ano kisah sadi sing ora tik khaina bagai. Sasalang Debrama Catholic Saint Alphonsa Paris Khumulwng. Angka Kokborok Pastoral Amchaini Choir Team Tripura Presbyterian Church Synod. Then PPC Choir Team UBA Michael Debrama Taitongora Mr. Amrit Debrama Vishyabani Tripura. Abang logir tebo tongos Sunali Jamatia UBA Srimati Mati Jamatia Nehemiah Prayer Sharer Chongchati Debrama Tripura Presbyterian Church Synod. Mangal Debrama Catholic Saint Alphonsa Paris Khumulwng. Mrs. Sukibala Jamatia Vishyabani Tripura. Biru Hori Jamatia UBA. Evangelist Tapan Debrama Violin. Sindhu Jamatia UBA. Jinia Jamatia UBA. Apan Debrama Bisharamganj Baptist Association. So if you are present here, kindly inform. Let us save the time and organize the program in a systematic way. Thank you. Hambai. Kaya saklay mong sing tik time o firog lainay 10:45 o. Chini program first Kokborok Gospel Music Festival 2025. Our live telecast ngi tongo Chini Khorang the Voice of Real Live o. Je kebo live telecast kebo ni channel YouTube channel o live telecast khaina musungkai ang mai contact khaidi. Hambai.
Kaisa saklaimo je registration namani logo samani mil token rejaknai miao je registration khlaijak rok borok bo aini hai chini registration counter thangai bo token na khangke sanai ketabok je katal registration phaine rok borok mil ni je token rejaknai date wise abono joto counter thangai nai khangke chau registration counter hambai
Pada sing teruk panda cengna bagai wansuk lainai, aguk lai tong lainai. Abon bagino ani khorang khanai tongkai phaidi. Chini jora engi tongkha ta nungbai khangkai jotono yang pendel phasing phailai di. Joto ani khorang khanai tongnai rok chin jora engi tongkha abon bagino aibedi jotono sing jora ro narik lainai jora narik nane blai ke nango aibedi sing jotono jora narik lainai am hunba sing jora ono mai bocha lainai. So please come. Jora ro narik na bo blai ke kaham loi hunjago abono kaitor bonayu hambai. Sini New Life Choir team totong ganawa New Life Choir. Ade sing panda cengna sekang oro choir team rok tong kangkai New Life Choir. Ade sing tang ni tang tham recap lainai au pai ke panda no cengi rijau nai. New Life Choir norok tongma tong kangkai ganawa tongma tong kangkai padi. Stage of Heidi sung recap nai. Padikai sini New Life Choir team pada sing panda ceng la sinai recamung tang ni tam thang present khai sing panda wa habla sinai.
Katung kaza baswari samak nadi
Yari rongi Kokborok elem bangi Kokborok tini no nam paika Beri ketar beri ni aku boleh belai mesangka Noka sakawa menang mahoro pohor sensaja naidi orang kesang baik katung kaza baik suari samak nadi suari samak nadi suari samak nadi Hallelujah, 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 henai resabdi. Hosanna, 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 henai resabdi. Kena ditei ketar barok zaka. Sini sumsong nakar zaka. Kena disai mung tele nang lia. Kai to seno kai rok zakam Boni tui kazarin Zuhado gar pyok zakam Bo thang sa mani jarin Lama tui playa semanka Hallelujah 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 henai resabdi Hosanna Hosanna, Hosanna, henai resabdi. Kalbari krosaka kai thoni song nari saza hayung ni sum sorong no sagoya sagai tika bai thang ho sayong hangai sangni thita no barok sawai subrai jisu Sri Lanka apa brong no Hallelujah, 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 henai resabdi. Hosanna, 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 henai resabdi. Kena ditei ketar barok zaka. Sini sumsong nakar zaka. Kena disai mung tele nang lia. Kai to seno kai rok zaka Boni tui karzare Zuhado gar pyok zaka Bo thang sa mani jare Lama tui playa semanka Hallelujah, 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 henai resabdi. Hosanna, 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 henai resabdi.
sum so borok mi ke na thei mo sang no me se ni man lia hallelujah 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 hene sabin hosanna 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 hene sabli hena de thei ke thar barok jaka sini sum song nagar jaka hena de sai mung tele nang lia kai tho sen no kharyok jaka boni thei khar jare suhadu gar pyok jaka bo thang sa mani jare lama thei playa sang man kha hallelujah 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 nei re sabdi hosanna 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 nei re sabdi hallelujah nei re sabdi Okay. Blai ka hambai sini choir team rong na. Padi
coba jadi nengge aku tong namu cunggo oh subrayang le sal brum brum neng bai noa coba jadi nengge ano hambai Lai hambai sini saslang de bermano pada sing tabuk sini Michael de bermano jorar nai oh kaitan lobby dicap nai to Michael de berma bothangi tong tabuk dicap na bagai kahai na hai sino pandan bising tikai sing kabang mani testimony bo khananai kai panel discussion bong lainai kai tebo sing khananai sini Kokborok Rechamung ni history lai bumarong na sing khananai tarik ni pandawo joto na present tong lagi kabang ma kok thai rock sing semia abor na khananai bahise sini Kokborok Rechamung phaikia bahise sijaka aborok sing joto na khananai so tarik ni jorawo joto na present tong lai beje ini Michael Pai Khangkai Sunali Jamatia UBA Bonobo Jorar Jam hello Lomong 46 verse 1 to Kai torang khasini tong thai te fan digi sigir furu chobanaisa sengsa slaiza gai thangpano iba hatai rong ni nangai thang tizlango khija jagai thangpano sangkiri o verse ni hoite or samu Kaito se ani tong thai se ani fa Kaito se ani tong thai Kaito se ani fa Sung sa slai za ge thang bo Hatai ro kele cái thang bo ang le kirina ni nam ya ang le wana ni nam ya sang sa slai za cái thang bo hatai ro kele cái thang bo ang le wana ni nam ang le kirina ni nam ya Soba cái chốt lại tông ngô ang lê leng lai mang tông na Giêsu mơ gơi tông ngô bial te ani ưng la Soba cái chốt lại tông ngô ang lê leng lai mang tông na mưa gơi tông ngô bial ani te ưng la
cái tôi sẽ ani tông thái cái tôi sẽ ani pha cái tôi sẽ ani tông thái cái tôi sẽ ani pha sương sa slide